Daddy，我哋一齊開睇入邊有乜嘢？所以寫字有 face mask 有4個 ，self test kit 有4個 ，thermometer 有1個 ，pulse oximeter 有1個 ，then 有個 Risalah panduan pengguna。OK， 呢個咩嚟嘅 ？thermometer。OK。Then face mask。呢個係咩嘅 ？Self test kit 有幾多隻 ？One。幫我計。有 two。Two。Three four。Three four。OK。呢係咩嘅 ？Pulse oximeter。OK。face mask 有4個 ，one、two、three、four。Then self test kit 有1、2、3、4，一個 pulse oximeter，一個 thermometer。OK。